Tere head Eesti Pensionäride Liidu Veebi TV vaatajatena oleme jälle siin Andresega kahekesi. Tere Andres! Tere Andres! Noh, kui meil on siin spetsialist olemas, siis hakkame rääkima ikkagi keelest ka. Ega me ei saa kuskil sellest mööda. Haridusministeeriumi poolt kuuldub, et emakeelepäev ei ole ikka hea nimetus. Ei ole. Et muukeelsed lapsed pidada tundma enda alaväärsetena. Mis sa ütled selle peale? Aga kui me räägime omavahel emakeelt, võib-olla keegi veel kuskil maailmas tunneb, et ennast kuidagi alaväärsena selles suhtes. Ja võib-olla, aga milleks jääda pidama poolel teel? Ütleme, et siis õpime mingi muu keele ära ja siis... Ei, oot. Natuke liiga kiiresti, tead. Tegelikult see ei ole mingi uus mõte. Ei olegi või? Ei, see ei ole mingi uus mõte. Oli aeg siin algusaegadel, kus Euroopa Liidus väga propageeriti inglise keele kasutusele võttu ja arvati, et keele ja rahvuse tähtsustamine tõkestab progressi. Ahah, kui keegi nüüd defineeriks ära ka, kui progressi takistab, siis mis selle progressi all silmas peetakse? Rahvuste kadumist, riikide kadumist ja ühise mingisuguse niisuguse biomassi teket või kuidagi niimoodi? No võib ja midagi sinna poole juba hakkab minema. Milleks sulle... Ei, aga meie praegune haridusminister on ju välja öelnud selge sõnaga, et rahvusriik, see ei ole mitte midagi, see ei, kallid sõbrad. Ka vene keeles, mingis muus keeles on võimalik laulupidusid pidada ja ei ole siin mitte midagi. Eestlastele, see on mingisugune etniline ettekujutus millestki. Eestlastel ja üldse see etnos kui selline, rahvus ja kõik see võiks jääda pererüppe. Seda muide rääkis meie haridusminister Kristina Kallas, praegune haridusminister, alles mõni aeg tagasi ütles, pererüppes sa võid arutada seal, kus esivanemate kalmud on ja kuidas siis mingisugune muistsel ajal miski asi tehti ja kuidas see Eesti välja kujunes ja mis asi see etnos kui selline rahvus üldse on. Pererüppes arutada. Sa saad öelda, et nagu nõukogude ajal oli, et köögis arutame siis seda asja või? No midagi taolist jah, aga kui suures nõukogude maal, isegi need suured venestajad suuresti itsitasid selle peale. Esimene venestamislaine oli Aleksandri ajal, muide, Tsaari ajal, 19. sajandi alul juba. Aga talle tehti selgeks ja teadlaste poolt, et oma keele dominandi kehtestamine, see ei lõppe millegi heaga. Ah soo. Jah. Et selle pärast temast saigi suur rahva valgustaja. Jah, muidugi. No võt niimoodi, aga ta kuulas teadlasi, aga meil on teadlane Kristina Kallas, kes... Aga näed siin üks teine meesterahvas või asjatundja Lauri Vahtre andis intervjuu oma eesti keele raamatu väljaandmise puhul ja ütleb, et oma keelt võiks armastada nagu oma last. Et jälle ikka uus lähenemine. Ja tegelikult muidugi võiks, Lauri Vahtre on tark poiss ja siin ei ole üldse, siin ei ole selle üle küsimustki. Sul ei ole meeles, mul tundub, et siin... Ta papa Solev Vahtre oli juba väga tark mees ja poiss on ka täpselt samamoodi. Et kas sul ei tundu, et siin oleks nagu legendaarse Max van der Stoeli järele nagu ei lõhnaks? Lõhnab ja haiseb suisa. Haiseb lausa, jah. Ma arvan, et ta on... Ja see hais ei ole hea. Ja ta on vist meie hulgast juba lahkunud, nii et ta niikuinii ei... Aga hais on jäänud. Jah, tundub küll praegu. Ja seda ahmivad, huvitav, et seda ahmivad peavad nagu mingiks eliksiiriks või mingisugust Chanel number 5. Peab seda nagu meie praegune haridusminister. Ma ei väsi kordamist ja tähendab, mul ei ole selle haridusministri isiku vastu mitte midagi. Aga see, mida ta haridusministrina korda saadab ja millega ta tegeleb, see on kohutav. Kas sa kujutad endale ette näiteks põhikooli lapsed? See muide praegu toimub. On tulnud põgenike lapsed siia. Ma saan aru, kellele see meeldib, kellele ei meeldib, kellele on täiesti ükskõik. Aga see laps ei ole mitte milleski süüdi, ta on siia saabunud eile ja ta ei oska seda eesti keelt ja kui ta pannakse eestikeelsesse klassi,
siis ta, kui seal klassis on veel mõni venelane, kes on eesti keel, no siin kasvanud, saab eesti keelest aru, saab hakkama. Aga tal on võimalik suhelda sellega vene keeles ja tunnist vabal ajalt koridoris räägib sellega vene keeles ja siis tuleb õpetaja, ütleb eesti keeles. Sellist asja muide ei olnud ka kõige hullematel nõukogude aegadel ei toimunud. Ja üks vene õppekeelega õpilane pandi juba vabandama kooli eest selle eest, et ta kasutas vene keelt. Kuulge, no me oleme ise siis sellisel juhul. Sa oled ikka väga kursis asjadega, aga vaatame edasi, kas sa oled ikka päris kursis. No. Mis on rakenduslik gümnaasiumiharidus? Ma võin sulle öelda väga täpselt, mis asi see on. Rakenduslik. Teeme klassifikatsioonid selgiks. No. Mulle Eduard Vääri, ma mäletan, professor, keeleteadlane, selle sõna kõige õilsemas mõttes selgitas, et kui on mingi asi, kasutage, kui on mingi kahtlus mingi asja puhul, kasutage antonüümi ehk siis vastandsõna. Kui on olemas rakenduslik kõrgkool, pärast mille lõpetamist, ma saan aru, on võimalik rakenduda. Järelikult, aga on olemas siis ka mitterakenduslikud. Pärast mille lõpetamist, mille stuudiumi läbimist ei ole võimalik rakenduda. Aga milleks meile siis sellised koolid? See tähendab, et kui pärast kõikide koolide lõpetamist, stuudiumi läbimist on võimalik rakenduda, siis ei ole seda mõtet seda sõna sinna ette panna lihtsalt niisama, et kõlaks uhkemalt, annaks mingisuguse uhkustunde, võib-olla ka direktorile suurema palga näiteks, kuna meil on rakenduslik, on võimalik rakenduda. Tule taevas appi, pärast iga kool peaks olema selline, pärast mille lõpetamist, kursuse läbimist oleks võimalik mingisugusel elualal või mingisugusel erialal rakenduda. Mismoodi siis see gümnaasiumi lõpetaja rakendub? Tead, see on eesti keele monstrum, see on nagu huviharidus, täpselt samasugune. Kui huvi ei ole, no mis haridusest me räägime? Terves haridus baseerub huvil. Eraldi. Kui on olemas, täpselt samamoodi nagu ehitati 2 uut maja. Tundub nagu ilus eestikeelne lause. Aga milleks see uus siin peab olema, kui ta ehitati praegu? Siis on nad nii uued, on ju selge. Kas on võimalik, kasutame seda antonüümi meetodit. Kas on võimalik öelda niimoodi? Ehitati 2 vana maja. Ei ole võimalik. Järelikult seda uut ei ole mõtet sinna lisada. On selge, et nad on uued. Ehitati 2 maja. Lillekülla näiteks sel aastal ehitati 2 maja. Jaa. Tundub, te valdate teemat, aga küsin veel edasi. Lase käi. Mis on manosfäär? Nanosfäär. Manosfäär. Manosfäär. Kas see tuleb sõnast manomeeter, rõhumõõtja näiteks või? Ei. Sõnast money äkki, raha. See tuleb sõnast man. Mees. Jah. Või inimene, teatud manhood. Jah, manhood, jah. Manosfäär, mis asi see on siis? On niimoodi. Trüü, magistrandi, Mari-Liis Timmo Tala järgi on see internetiloojate kogukond, kes propageerivad arhetüüpselt mehelikke väärtusi ja eluhoiakut. Vaat niimoodi. Aga ma ei... Ühesõnaga, siis tuleb keelame, kallis sõber, keelame sõna mehelik ära. Kuule, aga tuleta meelde, ega siis Tartu Ülikoolis on ju olnud ennemgi neid inimesi, kes on sõnadele uue tähenduse andnud, nagu see doktorant oli, kes leidis sõnale liiderdamine hoopis uue tähenduse. Et liidri omadustega inimene. Jah. Tähendab ullikesi, vabandust, Tartus on ka vastav asutus olemas Staadioni tänaval. Oli. Enam ei ole, jah? Enam ei ole. Tallinnas siiamaani veel on. Siin Paldiski maanteel, aia taga. Varem hoiti inimesi niimoodi aktiivses faasis teistest lahus ja pärast rahunenult saadeti muidugi jälgimise all, aga saadeti inimeste hulka tagasi. Aga selliste asjade väljamõtleja. Muide Jaan Tatikas näib nende kõrval välja täiesti Albert Nobelina.
väga huvitav lähenemine, seda ma ei ole kuulnud enam. Ei, ma selle praegu mõtlesin välja. No aga siis veel, mis on toksiline maskuliinsus? Mürgine, toksiline, see tähendab mürgine. Selge, jah. Toksikoloogia, no ja kõik siit tuleb see. Toksiline, see tähendab mürgiline. Mürgine mehelikkus. Mürgine mehelikkus. Maskuliinsus on mehelikkus. Mürgine mehelikkus eesti keeles. Ja teada. Aga veel küsimusi. Mida käsitleb seksuaalökonoomika? Seksuaalökonoomika on, see on väga lihtne, see on käibel lõbumajades. Palju tuleb välja anda. Ei, seksuaalökonoomika on see, kokkuhoid mis uurib, miks 80% meestest on valmis seksi eest maksma, aga naised ainult 40%. See on seksuaalökonoomika. Jah. Ühesõnaga, siin on kokkuhoiu koht, ma saan aru. No tundub. Õnnestuks Eestis seksuaalökonoomika arvel kõvasti kokku hoida. Muide, kui oleksid praeguste igasuguste otsustajate vanemad omal ajal kõvasti kokku hoidnud ja oma genofondiga kokkuhoidlikumalt ümber käinud, siis oleks praegu paljud lollused ja nende autorid olemata olnud. Jah, mine sa tea. Ja. Aga noh, läheme siis tavalise ökonoomika juurde ka. No nii. Valmis valitsuse määrus saartalituse tasu kehtestamisest. A Poolsaare kohta ei ole midagi. Ei, Poolsaare kohta ei ole midagi. See on minna laskmise meeleolu on tekkinud. Aga ettevalmistamisel on veel see sageduse hoidmise tasu kehtestamine. Ja muidugi. No üks see esimene nendest... Seksuaalökonoomika saladus või tähendab sagedus. Ei. Ei ole, sellega ei ole seksuaalökonoomika. Ei ole, me oleme päris ökonoomika juures. Jah. Ei, kui sa muidu aru ei saa, siis sellest saad aru, kui elektriarvele lisatakse umbes 3%, siis see ongi see saartalituse tasu. Meil on terve hulk hullikesi, kes mõtlevad välja neid hullumeelseid termineid, kogu seda terminoloogiat. Kui tahaks öelda, et see on täpselt eufemismide kasutamine, tahaks öelda lihtsalt, et sa oled loll. Aga selle asemel hakkad kasutama saarökonoomilise sageduse hoidmine sinu puhul ei ole eriti õnnestunud. Ei, no see on umbes see sama nagu see, et mitte unte, vaid allivatimees või. Kriimsilm ja Võsavillem ja Eesti mütoloogia. Eestis on umbes 40 hundi kohta. Jah, isegi nii palju. Ja on küll. Ossa toit. Mida on võimalik. Eestis on näiteks lume kohta on kuskil 7-8, ma ei mäleta täpselt. Noh, mis on lume kohta? Lörts, helves, lumi, kohev lumi, seal on veel mõningad terminid. Aga näiteks Neenetsil on lume kohta mitu sõna. 400 lume eri olekut. Eesti keeles on hobuse kohta. Kui mitut sõna sa tead hobuse? Kõrb, mära, täkk, hobu, ruun. Noh, ja siis veel. On. No veel, 10, paarkümmend. Araabias on 380. No jah, nemad on ka suuremad spetsialistid hobuste alal. 380 sõna hobuse kohta. No näed siis. Kõik need on eri kvaliteedis, eri suuruses, eri ilmelised võib-olla isegi. Noh, näed. Aga noh, varsti on 1. juuli. Ja siis me oleme käibemaksu suuruse arvestuses. Jälle rikkamad. Oluliselt rikkamad ja näiteks, mis puudub toiduainetesse, siis teisel kohal Euroopa Liidus. Me oleme maksude tõstmise poolest esimene. Me oleme rikkamad jälle paari maksu võrra. Nii. Kes ütles, et see vaesemaks? Taanil on tegelikult suurem toiduainet käibemaksu. Kuna mina olen kuulnud kuskilt mingitest kurjad keeled on rääkinud, et Taanis pidid palgad natuke suuremad olema, pensionid natuke suured olema. Seal pidid veel... Tõsi, jah? Ja. Vaata hullu. Neil on ka muide kuningriik, nii et... No jah, no see ka muidugi jah. See ei ole enam palju asjale juurde. Aga no nagu võib öelda siiski, et me panime rootslastele ja soomlastele
paneme praegu ära sellest, meie toiduainete käibemaks on 2 korda suurem kui Rootsis ja 70% suurem kui Soomes. Nii et ära tegime. Muidugi, aga see näitab veel, et me saame sellega kõigega hakkama, ei nurise ja oleme isegi rõõmsad. Jah. Võiks veel tõsta. Jah, ei tea. Ei, no aga ega miks mitte 100-ni? Aga miks ka mitte? Jah. No aga mitme kuu pensioni kaotab keskmine pensioni saaja inflatsiooni ja maksutõusu tõttu sellel ühe pensioni kaotab kindlasti. Ühe pensioni kaotab, jah. Sellepärast teatavasti keskmise pensioni saaja hakkab ju tänavusest aastast ka maksma tulumaksu. Sa oled ajasäästu mõttes jälle rikkam, sul ei ole vaja kulutada ühte pensioni. Jah, noh, seda ka, jah. Aga noh, siin ei ole midagi imestada, et Reformierakonda need vanainimesed ei huvita, sellepärast et hiljaaegu nad lähenesid väga printsipiaalselt ühele oma liikmele, kes oli siis selle Räpina volikogu liige ja tahtis siis hooldekodudele seda toetust suurendada, eks ole. Oi, see võeti kohe maha. Ja aga see visati välja. Jah, aga visati välja hoopiski. Jah, see visati välja Reformierakonnast. No aga kes, kui sa tuled niisuguse jabura mõttega välja, siis peabki. Et nagu ei jõua siis pensionäri nüüd selle hooldekodus maksta. No mis jutus? See on rumal jutt muidugi. Jah, rumal jutt, jah. Aga miks keegi ei räägi ka üksikasjalisemalt OECD valimiste raportist? Keegi ei taha sellest, mina tahaks ka kurat lugeda. Mina tahaks ka lugeda sellepärast, et kas siin antud juhul ei ole tegemist minu põhiseadusliku õiguse riivega, et mina ei saa kõike teada selle kohta, mille peale on siis põhiseaduslikult mul õigus. Ei, sul ei ole vaja teada, sellepärast, et seal on nagu partei isegi mitte 22, aga 19. kongressi otsustest oli kirjas, et meil on, kõik on jube hästi. No mõningad puudused veel on siin, mõningad seltsimehed. Need ja need lasti muidugi lahti. Aga üldiselt on kõik väga hästi. Ma lugesin selle raporti üsna põhjalikult läbi. Kus sa nägid seda raporti? Euroopa leheküljed kõik kuukisin. Sealt sain kätte ja lugesin üksikasjalikult läbi. See jätab kivi peale sellest siin. Nii et kõik see jutt, et meil on kõik nagu kosser, on täielik, nagu öeldakse väljamaa keeles bullshit. Jah, see on pulli välja eile. Üks pullvärk. Jah, pullvärk. Jah. No too mõni niuke huvitavam midagi. Seal on, süsteem on A, auditeerimatu. Ei ole võimalik auditeerida, ei saa kontrollida, ei ole võimalik. Ja tulebki välja, et ongi võimalik hääli lisada või maha võtta, kuidagi moodi manipuleerida, tulebki välja niimoodi. Tulebki nii välja. Ja tuleb teha selliselt, et kõik saaksid aru, mida nad teevad. Ja tuleb teha ka niimoodi, et oleks võimalik jälgida. Mida tehakse? Jah, tähendab kuidagi moodi, et on jälgitav. Ta ei ole praegu ei kontrollitav ega jälgitav. Ja ainuke, mis meil on valimiskomisjoni valimisamet või mis ta on. Valimiskomisjoni kinnitust, et kõik on õige. Sa nagu lähed arsti juurde täpselt samamoodi. Öeldad, et pagan võtkas selg, nii kibeleb ja kipitab, et ei saa püsti ja ei saa pikali ja istukil ei saa olla ja ei ole asendid, kus oleks hea, no ei valutaks. Ja siis tuleb see, tohter ütleb sulle, et kuule, see sulle kõik tundub niimoodi. Võib-olla ongi üksikuid vajaka jäämisi, aga tervikuna on see kõik väga hästi. Mul ei ole ju, ma ei tunne. Ei, sa pead, ma auditeerisin su praegu ära. Ja sa pead uskuma. Aga mul ju valutab. Ei, see sulle kõik tundub. See sulle tundub. Sa võid alati kahelda mu sõnades, et sulle ei valuta. Mina ütlen, et sul on kõik korras. No jaa, aga paneme kaamerad.
et kas valutab või? No ükskõik selle valimise võimalik oleks panna. No need pandi ju lihtsalt niisama ilma kellegi käest nagu uurimata ja küsimata. Pandi kaamerad üles ja hakkasin pildistama ja... Ükskord ma olin seal kohal, ma tahtsin näha, mismoodi see asi vaatlemine käib. Pandi, toodi mingi pulk, torgati arvutisse ja siis see kõige tähtsam võll seal ütles niimoodi. Vaatame nüüd, kas saame vajaliku tulemuse. Vajaliku tulemuse. Natuke aparaat põrises. Saimegi. No vaata, ja kõik on rõõmsad. Kõik nägid, eks ole, et kõik toimus õigesti. Pulk toodi, torgati, natukene ootasime, tulemus tuli, kõik on õige. Selge. No aga siis läheme siis... Mis pulk, kus pulk, kes... See ei ole tähtis. Ei, see ei ole. Aga lähme siis auditeeritud pulk. Lähme siis rõõmsamate asjade juurde, nagu näiteks Tallinna linna pingid ja võimuliit. Kumb sulle rohkem meeldib? Need mõlemad tuleks välja vahetada. Kuule, aga kas neid juba ei vahetada? Vähemalt neid pinke minu arust nagu vahetatakse juba. Mille vastu? Suhkru või soola või mille vastu neid vahetatakse? Mille vastu? Pannakse uued. See ei ole tähtis, mille vastu. Uued, ma kujutan ette kallimad. No, paremad. No, parem peabki kallis olema. Ja loomulikult, miks sa seda räägid? See peab kestma tulevatele põlvedel nagu Eesti riik. Ära mitte räägi. No tähendab, sulaselget lollust, vabandust, ja saamatust, küündimatust, hoolimatust ei ole võimalik varjata. Ja sellega ei ole võimalik ka vaielda. Sellepärast, et kuidas sa vaidled, mille üle, kui algusest peale mäda. Ma saan aru, et mingisugune asi, mingisuguse asja puhul, pandi pingid näiteks, aga neid ei olnud kas näiteks piisavalt, et ei jätkunud sinna, sinna, sinna ja sinna. Nii, nüüd hakka vaidle, kuulge, sinna ei jätkunud. Need tulevad argumentidega välja. Vaadake, me kaalusime seda võimalust ka, aga meile tundus, sellepärast, et kohalikuga tehtud seal mingid küsitlused näitasid, et nemad ei taha või neid ei ole vaja või ükskõik mis põhjused. Oota, aga meil on inimesed, kes ütlevad, on vaja. Nii, vaidleme asja selgeks. Ja nii saab kuidagi moodi vaielda, kas liiga palju või liiga vähe. Aga kui on täiesti jabur, no paneme marslastele maandumisplatsi paneme siia, Putuka väja juurde. Keegi ei küsi, mille jaoks, kas oma marslased on kuskil või mingisugune. Ei, meil on juba konkurss käiva pandud, disaini, mingisugused asjandused juba käivad ja Euroopa Liidus saame 2,5 miljonit selle jaoks. Ainuke, keda ei ole marslased. No, küll ta ikka. Aga tulevikku silmas pidades. No. Kuule, sinus on Tallinna linnavalitsuse, nagu öeldakse, liikme ainest. Ainest, jah. Ainest, sinus on ainest. Ja meil on, minus on natuke rohkem, kui keegi, mis selle pingi nimi oli. Meil on üks mingi abilinnavea, kelle nimi on, kas mitte pink ei olnudki? Kolm põhji olid. Ei, see on veel üks. See on mingi veel üks, kes ütleb. Esimene lause oli niisugune. Mina olen see, kes vastutab nende pinkide eest. 2 lauset hiljem ütleb ta, ja kuidas me seda linnaelanikega seda vastutust jagame. Oota. Kõigepealt ta teatab, et mina vastutan ja siis ta juba jagab seda vastutust linnaelanikega. No see on demokraatia. Kumb siis on, ise vastutab või linnaelanikud või koos või eraldi või... No see pole tähtis. Või vahete vahel või? See pole tähtis. Peas, et seksuaalökonoomika on paigas. Noh, jah. Pink peab olema piisavalt lai, et saaks... Ärme nii... Selge. Jah, selge. Muidu pärast hakatakse meid selles... Ei, mõni saab siin idee. Ei, mõni süüdistab meid sellesse maskuliinses toksilisuses. Või toksilises maskuliinsuses. Ega vahet ei ole. Ükskõik, jah, komapidi. Maskuliinsus ilma toksilisuseta
ja toksis oli see ka. Assa tont, seda on raske välja öelda. Aga raskem teha. Välja mõelda. Aga meil on jaanipäev ees. Küll seal mõeldakse. Küll seal mõeldakse. Ja küllap seal tegeldakse ka. Küll seal tehakse ka. Muidugi. Üle lõkke hüpatakse niikuinii. Jah, selge. Nii et... Peast kärsa haisu taga ei ole. Jah. No nii, ilusat jaanipäeva kõigile. Kõigile kaunist.